ito, anong candy yan? Saan? Ano? Tama rin. Candy. Tingnan ko kung tama. Oh, sama. Oh, sa'yo na yan. Oh, ulit. Kuha. Ano mo, Cyrus? Oh, kuha ka isa. Alam nyo na yan, alam nyo na yan. Bawal dyan. Alam na. Yan, guys. Cyrus, ano mo? Oh. Pikitan mo, Cyrus, yung mata. Dali, nakita na yung ano yun. Oh, dali. Bigit. Oh. Bigit. Yan. Oh, kuha. Oh. Bigay! Max! Galing. Galing, dalawa na lang. Oh. Galing. Dali, oh. Tangin mo yung ulan! Ikaw anak, may ulan.